Pamiarsa, kawéntenan pasar gotong royong sané kamargiang olih pemerintah miwah organisasi tiosan katureksain dahat ngwantu petani antuk ngadol produk pertanian ipun tur ngawinang pangarga pokok murah. Anutin surat edaran nomor 15036 warsa 2020, indik program Pasar Gotong Royong Krama Bali, pemerintah daerah wiadin organisasi sané tiosan sampun ngawit nabdabin kawéntenan pasar gotong royong ring makudang genah. Parindikan puniki kamargiang anutin pawarah saking Presiden RI Joko Widodo mangda ngutamayang nganggén produk lokal sajeroning nglimbakang perekonomian para petani, nelayan, perajin miwah pelaku UMKM. Kawéntenan pasar gotong royong taler kasanggra becik olih Ketua Komisi 1 DPRD Bali, I Nyoman Adnyana. Manut dané, pamargin puniki dahat ngwantu petani antuk ngadol asil produk pertanian ipun. Tios punika antuk ngwantu krama ring kahanan sakadi mangkin, malarapan sida numbas pabuat pokok antuk pangarga sané murah. Pinaka cihna kasumekenan pemerintah majeng kaum marhaén, antuk metuang kaum marhaén nénten katilarin. Karena satu sisi bisa membantu para petani yang memproduksi hasil-hasil pertanian, sembako, sayur mayur, dan lain sebagainya. Sisi lain, dapat membantu rakyat sendiri, khususnya yang menggunakan bahan-bahan itu dengan kondisi sekarang, suasana COVID-19 yang pendapatannya berkurang, menurun, sehingga dapat membeli lebih murah. Dan ini kan bentuk kepedulian pemerintah untuk menggeliatkan kaum marhaén supaya betul-betul terwujud cita-cita proklamator kita untuk menjadikan kaum marhaén ini tidak tertinggal, tidak termarginalkan. Jadi dimaksimalkan. Kawéntenan pasar gotong royong taler kasanggra becik olih samian angga sakadi petani miwah krama tiosan. Andika, Bali TV.